Культура ҫулталӑкӗнче тӗрлӗ шайри конкурссем иртеҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри аслӑ шкулсем валли кӑларнӑ кӗнекесен тӑваттӑмӗш конкурсӗ пулчӗ. Вӑл Шупашкарти коопераци институтӗнче «Университетская книга» информаципе аналитика журналӗ пулӑшнипе иртрӗ. Йӗркелӳ комитетне ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчен 200 ытла кӗнеке тӑратнӑ. Гуманитари тата ӑслӑлӑх енӗпе чи лайӑх кӗнеке тата справка тӗлӗшӗнчен чи лайӑх кӗнеке номинацисенче Чӑваш кӗнеке издательстви кӑларнӑ кӑларӑмсем ҫӗнтернӗ. Конкурс лауреачӗсем Чебоксары исторический очерк монографи тата Археологическая карта Чувашской Республики ӑслӑлӑх кӑларӑмӗ. Чун апатне Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институчӗн коллективӗ хатӗрленӗ. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, ҫак кӗнекесене полиграфи тата ӳнер тӗлӗшӗнчен тивӗҫлӗ шайра пурнӑҫланӑ.